배부른 소리하다. To complain while living comfortably, to boast. 이 관용 표현은 사람이 충분히 만족스러운 상황이나 조건에 있음에도 불구하고 불평하거나 허풍을 떨 때 사용하는 표현입니다. This idiom describes someone who complains or brags, even in a sufficiently satisfactory situation or condition. 다른 사람들에 비해 더 좋은 상황에 있거나 특별한 이익을 누리면서도 불만을 표현하거나 비판적으로 사용됩니다. It is critically used when someone expresses dissatisfaction, even in a better situation or enjoying unique benefits. 그는 무료로 선물을 받았는데도 불만을 표현하더라. 정말 배부른 소리하네. He received a gift for free and still expressed dissatisfaction. That's complaining while living comfortably. 내가 좋은 회사에 입사했는데 더 좋은 직급을 원한다고. 배부른 소리 하지 마. You got into a good company, and you want a higher position? Stop boasting. 다들 힘든 시기인데 너만 좋은 데서 일하면서 배부른 소리 하지 마. Everyone is going through a tough time. Don't complain while in a good place. 대학에 합격했는데도 더 좋은 학과를 원한다니. 배부른 소리 하네. You get accepted into a university, but want a better major? That's boasting. 우리 집은 충분히 넓은데 너는 왜 더 큰 집을 원하니? 배부른 소리 하지 마. Our house is spacious enough. Why do you want a bigger one? Don't complain while living comfortably. 무료로 여행 갔는데도 호텔 등급에 불평하다니. 배부른 소리 하네. You went on a trip for free and still complained about the hotel grade. That's boasting. 다들 저녁을 굶는데 너는 왜 더 맛있는 음식을 원하니? 배부른 소리 하지 마. Everyone is skipping dinner, yet you want more delicious food. Don't complain while living comfortably. 너의 연봉은 다른 사람보다 높은데도 불만이라니. 배부른 소리 하네. Your salary is higher than others, and you still have complaints. That's boasting. 최근에 승진했는데도 더 높은 직급을 원한다니. 배부른 소리 하지 마세요. You've been promoted recently but want a higher position? Don't complain while living comfortably. 좋은 차를 타면서도 더 좋은 차를 원하다니. 배부른 소리 하네. Do you drive a good car but still want a better one? That's boasting. 너는 매일 맛있는 음식을 먹으면서도 불평하다니. 배부른 소리 하지 마. Do you eat delicious food every day and still complain? Don't complain while living comfortably. 매년 해외여행 가는데도 더 좋은 여행지를 원하다니. 배부른 소리 하네. Do you travel abroad every year but want a better destination? That's boasting. 너는 매일 새 옷을 입는데도 더 좋은 옷을 원하다니. 배부른 소리 하지 마. You wear new clothes every day but want better ones? Don't complain while living comfortably. 너의 휴가일이 많은데도 더 많은 휴가일을 원한다니. 배부른 소리 하네. You have many vacation days, but you want even more. That's boasting. 너는 최고의 장비를 갖고 있으면서도 더 좋은 것을 원하다니. 배부른 소리 하네. Do you have the best equipment but still want better? That's really boasting. 너의 집이 넓은데도 더 큰 집을 원한다니. 배부른 소리 하네. Your house is spacious, but do you still want a bigger one? That's really boasting. 너는 좋은 직장에 다니면서도 더 좋은 조건을 원하다니. 배부른 소리 하지 마. You work at a good job but still want better conditions? Don't complain while living comfortably. 매주 레스토랑에서 먹으면서도 더 맛있는 음식을 원하다니. 배부른 소리 하네. Do you eat at restaurants every week but still want more delicious food? That's really boasting. 너는 최신 스마트폰을 사용하면서도 더 좋은 걸 원하다니. 배부른 소리 하네. Do you use the latest smartphone but still want a better one?
That's really boasting. 너의 학점은 좋은데도 더 높은 학점을 원하다니. 배부른 소리하네. Your grades are good, but do you still want higher rates? That's really boasting. 너는 좋은 휴가지에 가면서도 더 좋은 곳을 원하다니. 배부른 소리하네. Do you go to good vacation spots but still want better places? That's really boasting. 너의 컴퓨터는 최신이면서도 더 좋은 것을 원하다니. 배부른 소리 하지 마. Your computer is the latest, but do you still want a better one? Don't complain while living comfortably. 받다. Receive. 무료. Free. 선물. Gift. 불만. Dissatisfaction. 회사. Company. 입사하다. Join a company. 직급. Position. 시기. Period time. 일하다. Work. 대학. University. 합격하다. Get accepted. 학과. Major. 집. House. 넓다. Spacious. 여행. Trip. 호텔. Hotel. 등급. Grade. 저녁. Dinner. 굶다. Skip a meal. 연봉. Salary. 승진하다. Get promoted. 차. Car. 타다. Drive. 맛있는. Delicious. 음식. Food. 불평하다. Complain. 해외여행. Travel abroad. 여행지. Destination. 옷. Clothes. 입다. Wear. 휴가일. Vacation days. 장비. Equipment. 조건. Condition. 레스토랑. Restaurant. 스마트폰. Smartphone. 학점. Grade. Academic. 휴가지. Vacation spot. 컴퓨터. Computer. Thank you. 김쌤 한국어.